Je BJP bai lorai khe phaimani, BJP bai bolai tonglai khe phaimani, tak bolai bini koboi bai khe ang BJP ni buru nai, a kong no sai tongo Tipra Motha ni borok. O Rotnomoni ni upor tamo akromon khe khe bo kaisa sadhu, bo kaisa sonnasi, griho tyagi, bini upor tamo akromon khe khe obono kisa ang nono sanani musugo. Jehetu 1943 sono, 1943 sono tini Rotnomoni bo kaisa sadhu. Se somoi deo, 1943 son deo biswojuddo arambho ong thangkha. Biswojuddo jokhon arambho ong thangkha, biswojuddo arambho ongmani loge loge sara Bharotborsho gorjon khai uthai thangkha British ni biruddhe. Hingkhe o jaga go Bir Bikram Kishore Manikya British no chubana bagoi, British government no chubana bagoi sena bahini toiri khaioi bo ready ongkha. Hingkhe tamo hingkha, tini o je sena bahini toiri khaini bagoi tini sobono daityo rokha, Khogendro Reang no daityo rokha. Bogaphani Khogendro Reang no, Bogaphani Khogendro Reang no daityo rokha sena bahini toiri khai di hinoi. Bini o Debi Singh, o omuk somuk no joto bar rogoi, upadi no bar rogoi, bono Rai upadi rokha Khogendro Reang no. Se Khogendro Reang ni yaktai sena bahini toiri ongnai, sena bahini jual khaioi British government ni pokhe bo tunoi juddo khainai. Obo hai khe Bharotborsho bai juddo khainai, je mane tini Bharotborsho ni sena bahini bai juddo khainai. Oboni je tikhe bo ekta toiri ongkha. Kajei takhu rao, o somoi yo sena bahini toiri khainai le Bir Bikram Kishore Bahadur, Manikya Bahadur. Se Bir Bikram Kishore, tini sena bahini toiri khaimai liya. Toiri khaimai ya ongkhe tamo ongkha? Ses porjonto Rotnomoni no dusar phaikha. Rotnomoni ni netritwo bai naki bo jubok rok no maya hinoi, bo dusarop khaioi. Ses porjonto Rotnomoni no orai bai soprioi kathang phara phara sorbonas khe buthali paroi rikha. Tarpore se rajbidrohi ni ain no tuioi, rajbidrohi khaioi hinoi bono phasi order khe phasi roi buthalo. Abo ani bukhuk ni kok ya, sara Tripura joto sanai, o kok no bura buri jara tongnai sanai. Hingkai toroi o jaga deo sudu Rotnomoni chini Tripura saya, Daikong Chan, Phatar Chan, Chaitro Sen, bongno bo buthalai rokha bo. Chini Tiprasa ni ruphrika, bukha, jani tama Debbarma, tama Reang, Reang bidrohi suru ong thangkha, Reang bidrohi suru ongkha, Reang no nirbisare guli kokoi no Mizoram, Nagaland rugui hongkha. Tunoi or je Mizoram, Nagaland jara thangkhe ni Reang no, bo tunoi Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bai ruphrikjagmani Reang se. Chini Tripura bo atuk kuphul atuk kasak chanai ongoi Demagiri khematri khe thang waisa sidi kang paroi thangkha. Obo tei khe ruphroi chini Tiprasa no sorbonas khe. Chini tamoni bai komai do. Chini tamoni bai komai, chini Tiprasa tamoni bai chini tini songkalogu ong thangba. Tini Debbarma, Reang tamoni bai songkalogu ong thangba. Jamatia tamoni bai songkalogu ongba. Nok cherok kintu jonosadharon kintu oneke onek cherok de siya. Kintu Jamatia bokhorok 200 khan tani Rajbari ni berai rikha. Proman, jara Jamatia hodarong sungdi, o kok thik di thiya. Somoni karon ongkha, Bir Bikram Kishore Manikya ni netrite, Bir Bikram Kishore Manik o jaga rajukti ni raja ni karone ongo. Karon Bir Bikram Kishore Manikya masong ni dol. Udeo 2 nombor tongo, oro no hoito bo raja sago. Oko oro 2 nombor tongo, ditiyo tongo. Kintu bok jokhon rajukti chana arambho ongkha, i hago jokhon bok yapai rokha, raja chana bagoi, Tiprasa no baikhe komai ronai, Reang sano baikhe komai ronai, Jamatia no baikhe komai ronai, Debbarma no baikhe komai ronai, obo hai khe bini chinta dhara. Tamoni bagoi, bo tini lekha pora bo phrung liya, school ghat bo roliya, lama kale, lama lantere bo roliya, tini mungsa sikhe tikhe goreng tisa liya, ses porjonto bo tama ongkha, bini sena bahini no sikam salam salam oi, tini sikam tikhalai tankha. Aboni bagwi chini borok komai thango. Abo ani bukhuk ni kok ya, sara Tripura ni borok jara bura buri tongnai rok sai tongnai tabuk. Kintu o jaga khe tunoi, bo tini sikam tikhalai tano, sadhu sonnasi porjonto mal kuriya, o Rotnomoni borok ni romai laikha. Khaltai, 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 khaltai bo Digi nala Pumang para go thangwi huijai tongkha. Kintu British government ni je phuji rok bai, British government ni military rok bai, rwkphrei bono oro rutugwi romwi laikha. Digi nala dei ni. Khaijori bohang kai tongmani bechara. Yokliya borok kaisa ode tongo chini borok no. Bo khe dograma hino. O dograma ya se suri lor harang 50 taka ni lube. Aboni karone bo tini o thundri bophang manjagwi bono tikhalai twi phaikha British government ni phuji rok, tini raja no yapharlai phaikha. Karon khe British government ni phuji rok khe mane raja ni sohayok. Raja bo mane British government ni sohai. Tini aboni karone bongni busu se abo hai khe chini Tripura rajyo de yok phai raja chagoi. Rajyo phiroi mara jani kiriyoi. Rajyo phera bai mara jani kiriyoi. Abong rajyo sela jani kiriyoi. Chini Tiprasa abong ba Reang hingkai, ba Jamatia hingkai, jekhane nung sekhane nirbisare guli khai koi tar kabo. Abo hai khe khaio. Abo de jati biswasghatini busukcha Pradyot Kishore tabok Tripura rajyo no phal se kha. Asuk je bono biswas khai tongmani. Kajei takhu rok, nok je mone khaidi, bono je nok tama khainai, nokni bichar tongo, kintu bo tabok bini yangni tuk baikha, tuk baioi tokhlai maya tongnai bo tabok. Kajei, bo tabok election thangkha hingkai, bo aro jono sadharon no bo thumui kono dino oikoboddo khaimaya, bini kono biswas khaiya, bini ADC ni rang no bo chanani asa khaiya, tabok hahangkar ong tongo, dukho ong jai tongo, je borok BJP no hamjakya, je BJP bai lorai khai phaimani, BJP bai bolai tonglai khai phaimani, tak bolai bini kokbai bai khe ang BJP no buru nai, o kok no sai tongo Tipra Motha ni borok.